I dey very, very happy because if I dey waka for road sometimes, the way people go dey admire me, they go dey look me say, "Ah, this one na woman wey dey do mechanic work o." I dey feel joy. I dey feel joy anytime wey I dey see say people dey admire me like that. Yes, I dey feel joy. My name na Isioma Ofuzo. I'm from Delta State, Kwale, Ndokwa West, Obetimuno. I be lady mechanic for here, Obalende Sura. This job mean a whole lot to me. I like this job well well. Na im make I dey do am. I start for year 2016. That time na one of my brother place wey get workshop, na I dey learn. So as I dey there dey learn, I come say maybe because people come feel say maybe because na my brother, I no dey too pay attention. And me, I dey work. I know say I dey work, but I come say since people feel like that, make I just kuku comot for my brother side, make I come this place, come stay with people wey I know say we no too close like that, so I go relate with them and I go learn more. If I come in the morning, we go sweep, all of us, three of us, we go clean the shop, we go make sure say everywhere dey okay, we go change our cloth to our working clothes, then we go start work, our daily job. When I dey secondary school that time, I no even think am say I go do mechanic at all, because me, I dey feel say people wey dey do mechanic, say dem too dirty, something like that. Na so I dey get mindset. But as I come grow up, when I see say this job, the thing go like, as you be woman wey dey do the work, e go dey different from other people. You go ginger other girls sef say, ah, say this job, ah, as this girl fit do am, me sef I fit do am na. So I come start the work like that sha, with encouragement from my brother and my oga here. I don dey do am. Well, some customers, some dey encourage us, some go come, they go say, "Ah, you be lady mechanic, ah, well done, keep it up." They go dey give us word of encouragement. While some too, they go dey fear say, "Ah, this one na woman o, wetin she go fit do? You know, make she no go spoil my car." But they no go talk am for our front sha. They go go our back, go dey tell our oga. But the thing, some sef go come, they go dash us money to encourage us say, "Ah, una keep it up." Na wetin I dey experience that. My oga na very nice man and understanding person, because even sometimes if we dey work like this, wey we say we don dey do something, he go say, "Ah, una don dey hungry, abi? Ah, una go chop, una rest small, una come back come work again." And my colleague dem too, all of us na understanding, na understanding. Sometimes if we dey work, if one person dey up, one person go dey under motor, we go dey pass tools for ourselves, na so. I fit encourage people to join mechanic work, and also the best thing for this our country now na to get handwork, because the way wey the country dey go, I no go say make person, school sef good o, school good well well. You fit go school, you fit dey do part time, you fit learn work, any work, as far as get handwork, na the most important thing be that, because if you no see work, if you get your handwork, you go definitely see something to do. So I go encourage people to do mechanic and also learn other trade. I get boyfriend o, as you dey look me like this, no think say I no get boyfriend, and e dey encourage me well well. E dey very proud of me say I dey do this kind mechanic job. So you sef, you fit think say maybe because you dey do this work, you no go get boyfriend. Na person wey like you or love you as you dey and accept you for who you are, na him go stay, and e go still encourage you. So sometimes when we dey go out, even sometimes, he go introduce me to him friends, say, "Ah, see the work wey my girlfriend dey do o." Dem sef dey go dey happy say, "Ah, your woman na strong woman o, make she keep am up." My favourite part for this job na make we jack the car, loose tire, open bonnet, loose, sha, make we loose the engine and fix back. And the challenges wey I dey face sometimes, the work na very stressful work. E dey stressful, but That one no mean say we no go do am. Na wetin I like to do, so I go do am. My word of advice to people wey dey outside and young ladies na make, if anything wey you wan do, wey you get for mind say, ah, this is what you want to do, e good make you do am. No let because my friend dey do this thing, na this thing sef me sef I wan do. Na wetin dey your mind say you wan do, na im make you do. And no let person say because dem dey spend money for one place. I know say e good make person get money, but everything for this life na time, na time. If you learn work as we dey learn now, we dey do now, in nearest future we go pass where we dey today. So make person no follow peer pressure, because if you follow wetin your friend dey talk, your friend way no fit be your way. So na so e just be. Na advice wey I go give as fellow ladies and young people like me be that. My name na Isioma Ofuzo. Mechanic na my work, and I dey enjoy this work well well. E dey give me joy to dey do am. Abeg, make una dey watch